Karlitang Rusmi Terangpi asarpi pen prapjin pen hem nangkepakimji aphan choningri pon. Lasonsi lakha 25 Nilip constituency keparlo Longki Hanse arong amekar Karlitang Sarsing Terang lapen Karengtok BP asopi Karlitang Rusmi Terangpi amen pen hem nangrapji pusi cement haihui kevanlo. Bonta sangti arlong avelang amat sai klemji atum sitame thekthedetlo. Lahai aputhak Karlitang Rusmi Terangpi asarpi pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum aphan prapjin pen nangkepatangpiji aphan choningri pon thulo. Lasonsi hem anta do thai avepinlo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen kethe kiding atum aphan do-an aphan sitame Karlitang Rusmi Terangpi asarpi ahin pen pherangke athengno choningri pon. Hala chetheklonglo atenglo mistri atum vanglo. Bali ave, sangti ave pu amatsi nangkim kedetlo. Mistri atum vang kedamjuilo. Oh, ante kane sodak anajir kiding ante hala kekim vekji pu atum vang ke thang alam ave ma? Thang alam ave mane do ke dolo ta kenelo nangkimpo. Ningkreng alom alam tilo gari un-e pusi pu. Lasi rod cement vang ke nanglelo, cement ke ingtang laplo mo ningkreng anta hingnolo ne pine. Ante nangli la kopilo alangtum aphan ako kipu thuji mate kapachini thuji ke la kethe ding aphan prapjin pen nangkim pini pu tong puji ma mate derchot achok pulo? Ahem kave ateng pote neli ke prapjin pen nangkim nang pusi choningri pu pu ja. Ahem kaita arve li laplo. Anke ani vang ta phule loklok si paghor ta kedulo. To pu amatsi do thai ve pin aja ta. Ante la mistri atum aphan ke poisa pin ke pi-etlo la pu-etlo he? Mistri atum aphan ta pilongle la, pilongle mate la arnisi nangkimpo vang ke vang si pilo. Oh. Te non abang ke arlong pen ne vang avedet, pusi mistri atum vang avedetlo ke? Arlong pen sangti avedet vang si vang. Mistri atum vang chedamjo. Mistri atum aphan vang pu thai avedetlo. Te nangli pen ako non pi kopilo kene pa rat aphan pachini thuji la tender kelong atum lapen apar tame kethe ding aphan pilo klardak pen pathan thuji abang ke? Klardak pen neli kethan thuji abang ke neli hem asor ta avedetlo. Anke non abang ke kedo thai kave ongpo non abang ke ako hem abang neliphan nangpatang pivek nangpo non ma pusi choningri dun. Oh. Diphu ahithi angkang malom kachingthur amonsam kelele si ke-onglang. Lasonsi lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Diphu ahithi pen kachekoi not Hemari Bey arong arat atum kemesen atovar kachelengdun longle pen ajok penang an arat atum kesung chetong nangbomlang. Lo kecharli a-osomar pen chenglok keso ke-un-e sitame bangso atovar si kacheleng nanglo. Apotsi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council akeja kethe keding atum mate Team Karbi Anglong lapen jasemet local MAC ahin pen nelitum akesung pen nangrap vektha pusi kacherok tok arat atum pen chethanpon rinti. Tangte langpon-iktha bangso visual. Langkhang Forest Sub Beat lapen Angjokpani Police Station dokok aphi ta kanghu athengpi jengtoi. Lasonsi lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency angkang jasemet Parko Pahar Forest Range keparlo Langkhang Forest Sub Beach lapen Angjokpani Police Station dokok aphi ta hong anat mate Nagaon District anat Karbi Anglong athengpi kanghu pajengtoi longlok ajok. Ajolote emek anta jangdun thekthe pusi kanghu athengpi keponver atovar adung kedo atum pen pherangke atum aphan birta nangpalesi adim akrong an palesi kanghu athengpi aboi adim along kethekdam long lapen camera pen harchi tame nepdam longlo. Harchi kenepdam long adim lake Angjokpani Police Station lapen Langkhang Forest Sub Beach adunghet kedo Nagaon District Biju Valley pu arong along lapen East Karbi Anglong a-district a-border arai jasemet hadak arat atum pen sitame Angjokpani Police Station dokok aphi ta thengpi panghu long aret ke OC Prafulla Pegu sitame ali cho-endunbom pusi akoipi. Lasi lahai athengpi kanghu kekhang thipji aphan East Karbi Anglong a-SP Sanjeev Saikia lapen Parkup Pahar Forest Range along a-ACF atum sitame kelang charidunvek nangji akenangsot thetan. Lapen isi manghu meme lapen munthi dam meme alamthe ke Angjokpani OC Prafulla Pegu ke thengpi kanghu asai ke ingkir thipji lapen thengpi panghu longle pudet aphi ta non apor ke abe klangroklo. Tangte ladak komatsi kechok kechokche adai do lapen Angjokpani Police Station along pen ke transfer angdeng tame bangso OC Prafulla Pegu aphan nanglelo. Sita pi apot transfer kedam nangji aron dodet pen aphi ta pi apot damdedet. Ladak kedo pen pine ale kelong do-o apotsi transfer dam ingtungtedet ma puta matha dam meme chetnam. Inut lapu inut laben pu amatsi Karbi Anglong along kedo-an akhi ke ikbom virbom asonsi mandetlo. Laso aputhak KAAC Forest EM mate KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum pi mathaponji lapen ko-an bangso aputhak ardi piponji lake aporsi ethanpo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. আচ্ছা, প্ৰথমত আপোনাৰ নামটো কৈ দিয়ক। আব্দুৰ ৰহমান। আব্দুৰ ৰহমান। অ। এইটো জাগাটো কি? ডিজুভেলী কলনী। এইটো প্লেন ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰে নে কাৰ্বি আংলং? Plain district. Plain district পৰে ন? আমি এইটো যোনটো কাঠৰ পাইছিলে, এইটো কাঠৰটো কাৰ? আপোনাৰ? কাঠৰটো কাৰ্বি আংলং মাল, এইবিলাক প্লেইনছতো এইবিলাক মাল নাপায়। নহয়, এইটো কাঠৰ মালিকটো কোন? কাঠৰ মালিকটো মই নাজানো কোন। নাজানো ন? মই নাজানো। কাঠৰটো ক'ত পৰা আনিছে? এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ কাঠ হ'ব। অ, প্লেইনছততো এইবিলাক কাঠ নাপায়। তেনেহ'লে এইটো কাঠৰটো ইয়াত লৈ আনিবলৈ কাৰণে ইয়াতে পুলিচ ষ্টেচন আছে, আমাৰ ফৰেষ্ট অফিচ আছে, সিহঁতৰ আছে পৰা এনেকা ইয়াত লৈ কেনেকা আহিব পাৰিছে? সেইটো পুলিচৰ লগত মিলাই আনিছে সিহঁতে। কাৰ্বি আংলং পুলিচৰ লগত মিলিব লাগিব। অ। নিমিলিলে কেনেকৈ আনিব? নিমিলিলে পুলিচে ধৰিবই ৰাস্তাত। অ। থানাটো কি পৰে ইয়াত? থানাটো কাৰ্বি আংলঙতো লাংখাং থানা আছে, আমাৰতো চামগুৰি থানা পৰে। অ, আমাৰ প্লেইনছৰ চামগুৰি থানা পৰে। অ, আঞ্জকপানীৰ থানাৰ OCৰ নাম জানে নেকি? নাম নাজানো মই। নাম নাজানে। নাম নাজানো। প্ৰফুল্ল পেগু নাম আছে ন? এই পুলিচৰ কাৰণে এক ট্ৰিপৰ কিমান দিব লগা আছে? সেইটো মই নাজানো, সেইটো যোনে বেপাৰ কৰে সিয়ে জানিব। হয় নেকি? অ। ইয়াতে কাঠৰ এইটো পৰা নে আকৌ আছে নেকি পাথৰ? অ, চলিয়ে থাকে, এইবিলাক চলিয়ে আছে। অ, সপ্তাহত কিমানটা গাড়ী যায়? সেইবিলাকতো হিচাপ নকৰোঁ না মই। হয় নেকি? অ, গম পাওঁ যে মোৰ ঘৰত তিনিআলিতে ওচৰতে ঘৰ, গাড়ী আহি আছে, গৈ আছে, লোড হৈ আছে, ৰাতি কেতিয়াবা টোপনি ভাঙি যায় কেতিয়াবা। হয় নেকি? কাঠৰ আৱাজত। আৰু এইটো কাঠৰ বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? আৰু বন্ধ কৰিব লাগে নে এনেকা? বন্ধ কৰিব লাগে, মোৰ হিচাপত বন্ধ কৰিব লাগে। গোটেই পাহাৰ এনেই নষ্ট, ধ্বংস কৰি দিলে চব। অ। এইটো আপুনি কি ক'ব বিচাৰিছে যে আগতে আমি 300 টকাত কাঠ কিনিব পাৰোঁ, আজিকালি 1000 টকাতো কাঠ কিনিবলৈ নাপাওঁ। হয়। তেনেহ'লে এইটো আমাৰ OCৰ কাৰণে আপুনি কি ক'বলৈ বিচাৰিছে? OC হিচাপত OCয়ে এইটো ভুল কৰি আছে, OCয়ে তেখেতে। অ। তেখেতে এজন আইনৰ মানুহ হৈ। আপোনাৰ জনা মতে সেইটো কেই বছৰ হৈছে এইটো কাঠৰ কাম কৰি? সেইটো কেইবা বছৰ পৰা চলি আছে, সেইটো হিচাপ নাই আৰু, কেইবা বছৰ চলি আছে। হয়, হৈছে। আগতে CO চলিছিলে। অ। তাৰপিছত এতিয়াতো CO নাই, এতিয়া 2 নম্বৰ এইবিলাক ডাইৰেক্ট। অ, আৰু এইটো ফৰেষ্টৰ কাৰণেও দিবলৈ কিমান দিয়ে? সেইটোতো সিহঁতে বুজিব, সেইটো মই বুজি, কিমান দিয়ে, কাক দিয়ে, কিমান পইচা দিয়ে, কাক পইচা দিয়ে, সেইবিলাকতো মই নাজানো, কাৰণ মইতো এইবিলাক বিষয়ে কাম নকৰোঁৱেই। অ। এইবিলাক বিষয়ে মোৰ অৱগতও নাই। কিন্তু মই এইটোৱে জানো যে পুলিচক যদি নিদিয়ে, তেতিয়াহ'লে পুলিচে আনিবলৈ দিব জানো? সেইটোতো নহয়। আপোনাৰ ঘৰৰ পৰা কিবা এটা বস্তু আনিবলৈ দিব জানো আপোনাক নোকোৱাকৈ? এই ঠিক তেনেকুৱাই পুলিচে, আইনৰ মানুহ ক'ব লাগিব, তেতিয়াহে দিব সিহঁতে। আচলতে কাঠৰ বেপাৰীটো আপুনি নাম জানে নেকি? কাঠৰ বেপাৰী নাম নাজানো মই। মানুহটো ক'ত আছিলে ন? অ, নাম নাজানো। ন, মানুহটো ক'ত আছে? এই কাঠৰ মালিকটো? এইটো কাৰ কাঠ তাকো নাজানো মই। নাজানো, মানে তেনেকুৱা থৈ গ'ল? অ, মই নাজানো কিন্তু। কাৰণ এইবিলাক বস্তু মোৰ এইটো আগে পিছে নাহোৱেই মই। খালি শব্দহে পাওঁ যে গাড়ীখন আহি আছে, গৈ আছে, লোড হৈ আছে, শব্দ পাওঁ আৰু। J.I. Kathar aphan Diphu Press Club lapen Digital Media Union lamvoi kipi. Lasonsi kedamtang Paipai niphai 20 arni APHLC asong atum mass rally kedam DC asai hem DC akehaipi Nirola Phangchopi aphan memorandum kepajirdam ahut amaiphu J.I. Kathar APHLC DC akehaipi Nirola Phangchopi aphan memorandum pajirdamdet pen hong nangkebar ahut pherangke abitung atum lamthe karjudunbom apor ahut Karbi Anglong Today along inut pherangke klembangphu Sar Im Tisso aphan Bongo Sena pu akoi kipi pen erset prungset ase kethe pen aning kithi pen kipu. Labangso aputhaksi Diphu Press Club lapen Digital Union Media atum chelangpet pen lamvoi kipi lapen ningduk chepaklangpon. Tangte angton alamthe kelongponji aphan pherangke athengno kaningjepon alamthe penle arjupon-ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Patumi APHLC asong ahin pen armu chejeng padoponlo, armu chejeng padodet aphi alanglitum DC aphan memorandum pidamlo, memorandum pidet aphi nangkebar ahut J.I. Kathar, President APHLC, alangli la pherangke atum aphan kangchek kejong Bongo Sena pu ki-ir lanparta nangtum aphan masi nangtoilo, masi poisa nangpilo, poisa nangkipisi nangtum nangdunpo pu lason aputhak nelitum Diphu Press Club lapen Digital Media Union of Karbi Anglong ahin pen pura ningduk chepaklang. Lapen laso asai aphan ke nelitum very unfortunate si pudam ingtung. Alam abang ke lason helo, J.I. Kathar inut IAS retired pusi kichipulo kaita. Lapuson pulo tangte alangli media atum aphan lapuson childish lason behave nangji apotlo. Ek number abang. Dui number abang ke alangli ko-an mature mature si ma ladaksi klangdak. Athe alangli J.I. Kathar arta non 74. La-an arta ahut pulo tangte monit ke arta dolo pulo tangte aphi-ong kematha ta thek-ong. Aphi-ong kematha ta ingtui-ong nangji apotlo. Seta alangli non kematha abang ke immature det. Lasi he is a immature political leader. Mature kalilang non ta. As a mature political leader pusonte reporter karju ahut ke alangli aning kithe nangji apotlo. Athe reporter atum ke kalili kalanglang parlin parlulu ta apuson arjuvek pulo. Seta alangli ladak aning thi nangne ke. Alangli diplomatically si thak nangji apotlo. Alangli jongsi inut mature politician pusonte besar alam inut reporter arjulo. Nanglitum aphrang ke Sixth Schedule si kehang, non ke kopi apotsi Autonomous State hanglo. Pulo tangte alangli aning thi nangne mati. Alangli thak nangji abang ke, nelitum ke hini ta hangpo. Hini hanglote fund long-opo, itum kadokave ta rengdok rini dolong. Lason le thak nang ta chok mati. Alangli aning thi nangne. Lapen Bongo Sena pu alam ta itum reporter inut aphan, Sim Tisso. O Sarim Tisso. Alangliphan kangchek kether kejong Bongo Sena, Bongo Sena batai ke baki purila abang ke chokche. Athe non ilitum Karbi Anglong theklonglo. Isi a-party jongsi isi a-party aphan Bongo Sena pulote halatum ta chechakte. Halatum ta nangsi Bongo Sena puji. Non ke media atum aphan ta ako Bongo Sena pu ingthu lo. Lasi non ahokpet a-Bongo Sena ke halatum aphan abang ilitum condemn ta condemn de, nep ta nepdamde, police thana along ta case pidamde. Halatum abang nongle abang aning karongsi ari sar develop lo mene. Athe ilitum angbong si Bongo Sena puji puchot ke. Alanglitum aphan ke Bongo Sena vek aphan ke ilitum thangta pupe condemn de, ajat de. Lasi langdam-et pulote ihin pen ke nek meme. Lasi ilitum media atum abang ke news kipi, print media along tame news kepaklang pulo tangte, partiality ilitum klemkle. Madu asong noi, madu political party noi, ilitum paklang pon-et. Ilitum partiality en di. Lapen ilitum media atum ke social service asong lo, ilitum service pi pame ka kaita. Lahelo ilitum dhormo lo labang ke. News pangrumpo, ilitum paklang pipo, rat aphan athengno ponpo. Jongsi reporter atum karju question alang thak pakake pulangte laso alangli kematha alam kosonsi hu rat along kepale dam thekpo. Lasi neli puji, J I Kathar inut ahokpet kachesong apinpo kalilang. Ahokpet kachesong apinpo a-leader pulo tangte alangli ek number abang ke patience do nai. Dhorjo pohormu abang, ning chepading pohormu do nai. Anke dui number abang ke menmen alangli aning thithe do nai. Ining thi do pulangte madu ta ining thi do ta labang che control nai kaita. Lahelo isi ahokpet a-leader a-quality lo. Lasi alangli lahai a-quality avedet pulo tangte rat aphan kosonsi kechari ponji ma ilitum kadokave ta labang chinilo. Lasi tumi laso incident aputhak ilitum sodak pen pinrem ponlo lapen mo aphi ta lason media atum aphan kelang rok, kejong tap, lahai kam keklem sedetji aphan neli alangliphan pachini-iklo, lapen alangli media atum aphan diya chohang vek nai. Chohanghe pulo tangte nelitum ke media ahin pen ke alangliphan boycott. Alangli diya chohanghe dik. Lapen kedamtang alam ke ajat jat dolo. Kopi seta non kevangji arni abang ke CM akehai Doctor Tuliram Ronghang non, J I Kathar non, ba Congress amonit Bidya Sing Rongpi non. Lason media aphan jongsi alanglitum ke take pulo tangte nelitum ke chechak chelo. We will not tolerate. Lasi kadokave aphan, political leader atum aphan, asong atum aphan anta choningrilo, le mo aphi nelitum media aphan lason nanglang ropri. Athe nelitum ta isi lake, nelitum adhormo lo, nelitum ke selflessly si service pibom. Lasi nelitum ke madu asong, madu political army ta dunde. Lasi nelitum aphan lason mo aphi ta nang behave ri, nang behave pame katu. Lasi neli kadokave political party atum aphan ako choningri thulo, je alanglitum mo aphi ta lason asai kedeng dun-e aphan. Thank you. এতিয়া আছামিছত একবাৰ কৈ দিব অলপ। APHLC নেতাসকলে যিটো সমদল উলিয়াইছিল, সেইটো সমদল উলিওৱাৰ পাছত তেওঁলোকে জিলা আয়ুক্তক স্মাৰক পত্ৰ এখন প্ৰদান কৰিলে। তাৰ পাছত ওলাই আহোঁতে তেওঁলোকে সংবাদকৰ্মীৰ সন্মুখীন হ'ল। তাৰ পাছত সংবাদকৰ্মীসকলে প্ৰশ্ন কৰোঁতে তেওঁ খঙত জাঙুৰ খাই উঠিছিল। এই ঘটনা সন্দৰ্ভত আমি ডিফু প্ৰেছ ক্লাব আৰু Digital Media Union of Karbi Anglong আমি অতিশয় দুখ পাইছোঁ। এই ঘটনাটো বৰ দুৰ্ভাগ্যজনক আৰু আমি ইয়াক তীব্ৰ ভাষাৰে ধিক্কাৰ দিছোঁ। আমি জানো জে I Kathar কালি যিটো ব্যৱহাৰ কৰিলে, যিটো ব্যৱহাৰ নহয়, ঠিক দুৰ্ব্যৱহাৰ, সংবাদকৰ্মীসকলক যিটো দুৰ্ব্যৱহাৰ কৰিছে, সেইটো ইয়াৰ পৰা প্ৰমাণ পোৱা যায় যে তেওঁ এজন প্ৰকৃত নেতা নহয়। তেওঁৰ এতিয়াও শিশুসুলভ মানসিকতা আছে, অৰ্থাৎ চাইল্ডিছটো এতিয়াও আছে। ইয়াৰ উপৰি তেওঁ এতিয়াও ৰাজনৈতিকভাৱে পৰিপক্ক হোৱা নাই। He is not politically mature till now. মানুহৰ বয়স হ'লে অলপ গাম্ভীৰ্যতা থাকিব লাগে, খংটো দমাব লাগে। আপোনালোকে সকলোৱে জানে, জে I কাথাৰৰ বয়স এতিয়া 74 হৈছে আৰু 6 বছৰৰ পাছত যিটো তেওঁৰ বয়স 80 বছৰ হ'ব। এইটো বয়সত যদি তেওঁ এই সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীৰ নিচিনা যদি খং উঠে, প্ৰশ্ন কৰোঁতে যদি খং উঠে, তেতিয়াহ'লে ৰাইজক তেওঁ কেনেকৈ নেতৃত্ব দিব পাৰিব? গতিকে তেওঁ চাৰিম টিছো বুলি যি সংবাদকৰ্মী আছিল, তেখেতক তেওঁ যি দুৰ্ব্যৱহাৰ কৰিলে, বংগ সেনা বুলি তাক জাপি দিয়া হৈছে আৰু আপোনালোকক কোনোবাই টকা দি পেলাই ইয়াত পঠিয়াইছে, টকা দি পেলাই প্ৰশ্ন কৰাইছে, এইবিলাক যিটো কথা সুধিছে নহয়, সেইটো আনফৰ্চুনেট। আৰু তেওঁ ইয়াৰ পৰা গম পোৱা যায় তেওঁ ৰাজনৈতিকভাৱে এতিয়াও পৰিপক্ক হোৱা নাই। তাৰপাছত তেওঁ প্ৰকৃত নেতা নহয়। প্ৰকৃত নেতা হ'লে তেওঁ ধৈৰ্য থাকিলেহেঁতেন, তেওঁ খং নিয়ন্ত্ৰণ কৰিলেহেঁতেন। যিটো বস্তু সকলো লিডাৰে, সকলো নেতাই কৰা উচিত। গতিকে আমি জে I কাথাৰৰ যিটো কাণ্ড কাৰখানা, যোৱাকালি যিটো নাটক কৰিলে, তাক আমি তীব্ৰ ভাষাৰে গৰিহণা দিছোঁ আৰু ভৱিষ্যতে এনে নকৰিবলৈ আমি সকীয়াই দিছোঁ। আচল প্ৰশ্নটো কি আছিলে? আচল প্ৰশ্নটো তেনেকুৱা আছিল যে আপোনালোকে আগতে ছিক্স শ্বেডিউল দাবী কৰি আছিল, এতিয়া আপোনালোকে কিয় অট'নমাছ ষ্টেট দাবী কৰিছে? কিন্তু সেইটো খং উঠিব লগা কথা নহয়তো। তেওঁ উত্তৰ দিব পাৰিলেহেঁতেন যে আমি দুইটাই ল'ম, দুইটাই ল'লে আমি, দুইটাই পালে আমি পুঁজি বেছি পাম, টকা বেছি পাম, ৰাইজৰ উন্নতি হ'ব, সেইটোহে তেওঁ ক'ব লাগিছিল। আৰু সংবাদকৰ্মীৰ আগত কি উত্তৰ দিব লাগে, সেইটো আমি বুজাব লাগিব নেকি? জে I কাথাৰক এইটো শিকাব লাগিব নেকি? সেইটোতো শিকাব নালাগে, তেওঁ জানিব লাগিছিল। প্ৰশ্ন কৰাৰ অধিকাৰ। গতিকে এইটো প্ৰশ্নবিলাক কূটনৈতিকভাৱে, ডিপ্ল'মেটিকেলি উত্তৰ দিব পাৰিলেহেঁতেন। গতিকে জে I Kathar যিটো ভুল কৰিছে, তেওঁ সংবাদকৰ্মীৰ আগত ক্ষমা খুজিব লাগে। যদি ক্ষমা নোখোজে, তেনেহ'লে আমি তেওঁক সামাজিকভাৱে বয়কট কৰিম, সামাজিকভাৱে আমি বৰ্জন কৰিম।